تعلم أحكام رمضان. Ini pagsampang sin kitaniyu sin bulan Ramadan, ha wala' pa dimarap pa kātu'niyu. Mura-murahan pasampayun sin kitaniyu, subay kitaniyu humati. Umingat sin kahukum-hukuman, manunjuki ha pagpuasa sin kitaniyu. Ha supaya bukun dugtul mattu mari in pagpuasa sin kita. Hari pa dumagpak in hinang yaun, asal kiyasasaddiyahan na sin kitaniyu, timatagna' na asal in panghati sin kitaniyu, iban in pagtuntut ilmu', manga kataw-taymanghuran, wajib. Wajib in hukuman niya in manuntut kaw ilmu' sin agama mu. Hari mu pa mahinang in parkala' yan, subay na kiyahatihan mu asal. Unu-unu katan parkala' pakaradjaan, subay muna-muna unahan sin ilmu'. Unahan sin ilmu' katan. Magda'wa kaw, subay awn ilmu' mu. Magpasampay kaw, subay awn ilmu' mu. Ampa yan tabiya' yaun, manawag-tawag kaw. Misan in ginhawa-baran mu, misan in alif, di' mu ra kaingatan. Misan in kahukum-hukuman, di' mu ra kaingatan. Na, pangadji' na kaw marayaw. Patutukan na marayaw. Pangawa' na kaw ilmu' dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha Qur'an, iban dayn ha sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Marayaw sa tuud in hinang mu. Marayaw in niyat mu, marayaw awn waktu mahinang parsababan hikakangi' kaymu sabab sin wala' na iman mu. Wala' na kimugdan. Unu in makakugdan kātu' hayan? Unu in makasahi kātu' hayan? Ha pagtuntut ilmu'. Bihaun tabiya', gatus tabiya', maus na. Haindun-haindun da nag-ibadat. Haindun-haindun da simud pa masjid. Na maus na bagtuy magpasaplak. Maus na bagtuy manawag-tawag. Di' na mangadji'. Di' na manuntut ilmu'. Kabayaan na mu in dumusbug na bagtuy. Na hangkan lubak mattu way bidda'. Makapasampay na sin bukun amu. Bang unu na sadja in diyungug niya, amu na sadja yadtu. Mimang dungug-dungug na sadja. Maraw sadja bang in kiyataynguan, in kiyadungugan, in kiyapasampay niya amu. Ayan. So, bang sumud na in bulan Ramadan, in labi marayaw kātu'niyu, hari amu in mapangadji' natu' na in manga kahukum-hukuman niya. In manga kaadab-adaban niya. In ibadat duun haun, unu na man in manunjuki duun ha bulan Ramadan, unu na man in patut hinangun. In naman ha pag-i'tikaf, ha pag-umrah, bang sila makagaus. Sabab in pag-umrah ha bulan Ramadan, in tungbas niya, biya' sin tungbas sin hajj. العمرة في رمضان تعدل الحجة. In pag-umrah ha bulan Ramadan, ini ini salaggu'-laggu' karayawan biya' da sa sin nakapagnaik hajji. Sa' nabidda' isab in nakapagnaik hajji kaw. Di' isab mabiya' sin amu in karayawan ha yadtu. Na yan. Damikkiyan, ingatun min katan, طلب العلم فريضة على كل مسلم. In manuntut ilmu', in mangadji' kaw, muna-muna dayn ha katan, in yadtu fardu siya. Ha tiyap-tiyap Muslim nangangaku manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala.